La sphère flamboyante, brûlante du soleil. Je déteste cet éclat, cette clarté agressive, aveuglante, ces rayons éblouissants qui vous transpercent. La lumière pénètre de force à travers les paupières entr'ouvertes, s'infiltre sous la peau jusqu'au fond du crâne. Je la sens qui envahit ma tête, la paralyse, elle va éclater. J'ai peur de la lumière. Je suis fait pour les ténèbres, pour l'ombre, pour le crépuscule et pour la nuit. Je regarde tout autour de moi, j'essaie de retrouver mes repères dans ce monde trop clair, sans la moindre zone de pénombre ou de demi-obscurité, un monde agressif, proliférant, qui choque l'oreille et la vue. Non, il n'y a pas de place pour moi ici. Je ne pourrai jamais y vivre, y habiter, y chasser, non. La lumière me poursuivrait partout. Je serais découvert, mis à mort. Chaque rayon, chaque parcelle de clarté brutale et crue est un persécuteur à part entière, l'un des participants d'une gigantesque battue qui a pour but de me traquer, de me dépister, de me faire disparaître. La lumière, c'est le danger, la terreur, la mort. Je tremble de tout mon corps, découvert, nu et sans défense, tout seul face à ma peur, près de sombrer dans l'hystérie. Je suis aveuglé, abruti, brisé. Une barrière éblouissante m'encercle, un obstacle infranchissable par-dessus lequel je ne peux sauter, à travers lequel mes dents ne me frayeront aucun chemin, car il me cerne et m'emprisonne comme un dôme incandescent, comme une cloche étouffante rabattue sur ma tête. Jamais encore je n'avais vu tant de lumière si intense. Je ne soupçonnais même pas que cela pût exister. À travers mes pupilles rétrécies, mon cerveau enregistre les contours des objets les plus proches. Sur l'asphalte brûlant et ramolli, des restes de fruits pourris, des têtes de poissons, des lambeaux de toile à demi brûlés, des pages de journaux grisâtres, de la poussière qui vole dans le vent chaud. Je transpire. Mes poils ruissellent. Dans un instant, je vais me dissoudre dans cette chaleur. Les puces me piquent avec acharnement. Elles se collent à ma peau, s'insinuent dans mes pores, comme si elles espéraient trouver un abri à l'intérieur, dans ma chair. De mon dos, elles fuient vers mon ventre, ces puces que j'ai amenées avec moi de la ville froide. Barrant l'horizon, un haut mur de béton recouvert de barbelés. Au-dessus de cette surface grise se penchent des arbres étranges, bizarres, hauts mais privés de branches, coiffés d'une large couronne de feuilles plumeuses. Il faut que je les atteigne si je veux survivre. Je progresse en direction du mur, le long d'énormes containers en tôle qui n'offrent pas la moindre protection contre le soleil à son zénith. Un instant, j'éprouve le besoin irrésistible de lever les yeux et de fixer le centre du disque rayonnant. Je détourne la tête, tout étourdi, et mon regard se perd dans le fond bleu du ciel. Là-haut tourne un énorme oiseau, un de ces rapaces dangereux qui fondent sur tout ce qui bouge. Dans mon champ de vision apparaît la limite du cercle solaire, brûlante, douloureuse, destructrice. Aussitôt je baisse la tête et me mets à contempler les taches d'huile qui fument sur le quai de béton. En faisant irruption dans mes pupilles, le soleil y a laissé son empreinte palpitante, des cercles lumineux qui tournoient, brouillant le paysage. Je crains le soleil, je crains la clarté, je crains l'espace, je crains le vent, je crains les oiseaux. La vie et la surface est synonyme de peur, de menace. On ne peut vivre vraiment qu'au fond, sous la terre, dans les caves et les souterrains, dans les égouts et les entrepôts, dans le réseau des canalisations, dans des espaces clos où l'atmosphère est constante, immuable, inaltérée. Il me faut rejoindre sans tarder les paisibles labyrinthes souterrains, leur pénombre grise, leurs ténèbres, leur odeur familière de renfermé. Il me faut y pénétrer au plus vite, rentrer, retrouver ma ville. Les cercles tournoyants se dissipent peu à peu, disparaissent. Le mur est là, tout près. Je grimpe sur la tôle rouillée du conteneur et saute par-dessus la corniche de ciment en prenant garde aux rouleaux de barbelés. De l'autre côté, je redescends entre les parois de contreplaqué et de tôle ondulée.